Obo haino kubui tamo, tatal tamo, obo haino kubui mangpili tubunani bagwi norokni bwskango tubui phai tongo Nokbar News. Obo haino Killa RD block bai khe khopjak obo Pitra kami amchai obo belai kheno uanama singcha. Mikhum haplok perma hai khe perwi holong Baba Goria beplai rwi. Bwskangni thanai Sonibar salo obo haino peplao hwnwi koktwma o sini mankha. Belai kheno tabuk joto lukurokno oro phailaijak, sai sai jotono naiphilaijak, jotono uanalaijak. Bobo hai khe pepla kha, obo wngkha juda kuk mangpili. Baksa baksa imango sajago mwtai mankha, ano obo hai khe puji di hwnwi. Obo khe mikhum haplok perma hai khe pepla sai phaikha nokla, hai khe ba nokni bwskango no kala mano. Omo khe pepla kha, obo khe pepla kha nok je kalamni tika tola o. Belai khe uanama singcha, mikhum haplok perma hai khe perma bai tabuk lukurok jotono uana laijak. Obo khe Killa amchaio Pitra kami o joto lukurokno tabuk phainai bilaijak, bobo hai wngkha bini mangpili, bobo hai goron wngkha Baba Goriani. Abono sinani bagwi jotono phailaijak. Norokno update phunugwi tongnai Nokbar News ni bisingtwi norok nai tongdi, jotono hambai. Nukjago, bukung bo nukjago. Oro bukung bo nukjago ha. Khunju, khunju khaga, tak nukjago. Khunju bo nukjago ha. Ayang digi, ayang. Omo digi bo. Sengba. Nukjago, nukjago, sengba, angna. Gulu, sengba. Ona na yang phagidi do. Boros ba. Yang phagidi do. Naile phoro se. Ai, tai pura. Ai, oro bekho hai. Abo no yang phagidi do. Bo je, manai do bo do, oro, mwtai bok. Bola bok rok no. Rok mukhang, mukhang. Mai bala upas ai tong rok. Matangya. Joto oro phainai phainai bauli rok matangya bo. Bagwi smaya bo. Bukhuk bukhuk tongo. O jaga o pathor da nok, kisa hor bokhok da nok sakha. Nwng mwtai manmani bo salo mankha, mane tini bai koi din wngkha? Tini bai de 2 sapta. 2 sapta wngkha. Bobo hai khe mankha, abo kisa kok sai kha. Bobo hai khe mankha ang ba. Oro Sonibar, thangnai Sonibar bai hwnkhe 2 sapta kaham ta, tak bwskango Sonibar bai hwnkhe 2 sapta kaham ta. Nono tamo hwnwi bo sapai? Bo ba omo hi sapai kha ta, ang bachanai ha. Oro phai tong phai di hi sa kha ta bo ba. Imang bo sao. Hwnkhe imang bo ya, mwkthang bo ya khe sajago ta. Hwnkhe ang bachaui twi tuku musui kwthar khe ha uisa tisa phai sok phai kha. Hwnkhe aphuru hwnkhe bo kisa pakha. Emni koita, horni koita rogo pa phai kheno bo? 12ta. Horni 12ta o. Emni ki pa phai phuru nwng saichung da naikhe tai kubun borok rok bo da nuk? Khe kwrwi ang saichung. Nwng saichung no? Hwnkhe nwng bono tabuk tamo khlai ma tong? Bono ba tak ba, ang ba tamo ma khainai ba chati satrai sogo, hakhe ma tong kha. Satrai rok sogwi ma tong ta na? Chati satrai kaisa sok ma tong kho ta. Tei mungsa sajaya kho ba. Hwnkhe Baba Goria no le nwng tamo kok rok saka, tamo sankha? Ang ba baba no ba kaham kwrwng khe tong rw di, kaija keling ta khaija di, kwrwi no kaham khe tong rw ja di, hing khai kha ta baba no sakha ta. Baba Goria ni goron rok le bobo hai rok? Baba Goria ni goron ba juga jugi ni bo bacha phaimani hwnkhe ang ba nuk tongo ta. Chwng le oro pathor se nugo. Hwnkhe nwng le bo hai rok nuk? Ang ba baba ni bokhorok khe nugo ta. Mane baba ni goron nuk tong ta? Hwnkhe o kami ni bumung tamo? Kami khe no Pitra kami. Block khe? Hulo. Hwnkhe nwng kaijak nwng nalo na? Nini logi to tong? Ang logi tong. Nini logi ni bumung tamo? Hori. Bwsa khorok bwswk tong?